allá. Yo, pero bueno, eso no vamos a mojar. Está como yo acá. Ahí era para poner dentro de la cerveza, cosa que tomábamos. Ahora, ¿quién va a comprar la cerveza? Ahí adentro, ¿no? Claro, pero ¿quién va a ir a comprar la cerveza? Todo esos videos los vamos a subir a YouTube. Ahora tenía que apagar todo ahí también, si no puta vuela la huevada. Puta, me han puesto paraguas todo adentro. La madre, a la mierda va a terminar de llover. Mire, estoy viendo más fuerte. La madre. Ahora ya se fregó el baile. Puta madre. Hoy es tierra, pero. Buena idea. Esta patrona está piña. Cada vez llueve más fuerte. Apagaron la luz ya. Tiene que cortar el toque, un cortocircuito a la cagada para que vuele. Entonces, todos los equipos, los amplificadores, todo eso van. Vamos a hacer un reportaje. ¿Qué opina la gente sobre la lluvia? ¿Ah? Que lo lance en bolsita.
Está lluviecita, papá, ¿eh? Mano, sí, el Bluetooth me está viendo, güey. Me voy a ir en medio, va a pasar, para no, pues no quiero mojar. Paciencia. Mirá, algún día les para. No quiero la esperanza. Para eso me voy a meter unas chipapas más para resistir el trago, puta que. En la computadora se nota mucho más nítido, veo. Era para meternos allá, Choli, y cheleábamos adentro. Ya está bajando, ya está bajando la intensidad ya. Ah, también lo quiere cagar. Pensando, una por hora. Está empezando a correr aire. Pero el aire no es frío, ¿qué? El aire no es frío, sino que te cae el viento nomás. ¿Me dices? ¿Me dices ya? Puta, eso está bacán.